Foi que é? Hello? Oh. Đây ai? Đây ai? À? Yeah? Oi, le fa ko ama o me sa fa ikea. Ma ke sa longa. Yeah. Ai ai foi kala. Oh. Oh yeah. Oh. Ya lo nga sa awal ba ya sa ko. Ay. Kilo luwa may sa longa. Bakau lah. It's market. Oh ya. Ya. Quiero ya vou pegar o cara. Foi que é? Ai, pa furu. Ya furu feu ya mas mama. Ele ya se fia ka o que ai não. Oi. Suka mau aku Felisane Imosula. Iya. Masih lah ya mako mo aku nga ya fui ona si ausi. Ai fui ona si ausi nga. Ya nga wala do po ya aku ya. Maka masih oke sih mah masih nga ayo. Fala yang ngay chips pa yang ngay na siya. Ay saksay ko ay ulit. Sa utang Uya, layay. Oh, iva ko anga. Anga. Ay mo king. Mai ay anga se mela dia o mai ai se ngafia kit. Ba foi a kami kirme umai. Ya de la kakaba pa mesi nga uma. Ma mesi ke se fa ile chips ka pe ke le ka me au fa ile pa so fa ka me na u. Ai la nga yo mai o ma de chips ya fa sa nga on ma. Ya nga ya o ke ya de wa ya ke fa ka me ba. Saya pakai awak itu fashion chips. Ya lah. Sudah itu. Iya, iya, gaya. Iya. Dia harus kakak suka. Iya. Dia ni. Dapat kau. Esse kau ia kaya. Agaya ang alusa sa may. Tama fai ngane ka ko eh. Kau sa may ngane kuko. Ang alusa nga po. Kau sa may kuko kaya sa laban. At lang ang kau ya kita pa.